No ale co się dzieje z tą energią? No bo baterie w którymś momencie są naładowane, a nie masz autokonsumpcji. Za dużo. No właśnie. I tu jest cała sztuczka, to jest cały pies pogrzebany. No to jest duże uderzenie i na przykład pobór nagle rośnie z tych 5 kW do 20. Wow, ale teraz chcę, żeby prądu ze mnie ssać. To ja mu dam ten prąd. W dół, w górę, w dół, w górę, w dół, w górę. Cześć. Dziś jesteśmy przy działającym systemie off-grid. No właśnie. Opowiem Ci dzisiaj, na czym polega ten cały off-grid, z czym to się je, jak to jest żyć bez sieci. Wielu się wydaje, że to nie ma sensu, że to nie działa. A ja Ci właśnie powiem dzisiaj, że to ma ogromny sens. Bo to nie jest tak, jak większości się wydaje. Dowiesz się też, jakie są związane z tym koszty, jak to wszystko działa i co to znaczy żyć bez rachunków za prąd. W ogóle ich nie płacić. Zapraszam. Zaczniemy sobie temat od akumulatorów i za chwilkę przejdziemy sobie do akumulatorowni. Natomiast od razu powiem Ci coś kontrowersyjnego. To nie panele fotowoltaiczne mają tu największe znaczenie. Kluczem jest magazyn energii. Ale zanim przejdziemy do tego właśnie klucza, powiem Ci, na czym to wszystko polega, jak to wszystko działa i dlaczego zacząć musimy od paneli i od instalacji fotowoltaicznej, którą w tej chwili właśnie widzisz za moimi plecami. Otóż, spójrz proszę. Mam tutaj panele fotowoltaiczne, które są już zamontowane na trackerach oczywiście, ale są już tutaj od prawie 8 lat. Delikatnie się obracają w stronę słońca, dzięki czemu zawsze mam pełno energii i przez większość roku nie muszę posługiwać się żadnymi dodatkowymi źródłami, takimi jak na przykład agregat prądotwórczy. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, to nie panele są tu najważniejsze. To nie one są elementem najbardziej istotnym w tym, że masz tą energię, że to wszystko działa, że funkcjonuje. Oczywiście bez paneli nie miałoby to wszystko kompletnie żadnego sensu. Dlatego też chciałem Ci wytłumaczyć, z czym to się je. Spójrz proszę. U mnie system oparty jest o panele fotowoltaiczne. To jest jeszcze stary panel, 270 W pik każdy. Tych paneli jest tutaj na gruncie 26 kWp, a na dachu 4 kWp. Ta instalacja będzie oczywiście rozbudowywana. Natomiast, co jest kluczem? Pod każdym z tych paneli mam tak zwany optymalizator mocy. Ja korzystam z systemu SolarEdge, czyli systemu opartego o optymalizację właśnie, gdzie każdy panel ma tak zwane własne MPPT. Widzisz, na dachu też są panele zamontowane, z tyłu te 4 kWp. Pod nimi również jest MPPT na poziomie modułu. I co to daje? Dzięki temu mamy maksymalny punkt mocy wychwycony na każdym panelu. Ja abstrahuję od zacienień, które u mnie również występują, no bo są jakieś tam drzewka na działkach okolicznych, prawda, gdzieś tam przy okresie zimowym ten cień się pojawia i niektóre panele są zacieniane, od słupków, od ogrodzenia też cień pada, ale naprawdę dla produkcji prądu nie robi to kompletnie żadnego znaczenia. Energii jest nadmiar, zwłaszcza w tej chwili, kiedy mamy już kwiecień, słońca jest dużo, nie ma z tym problemu. I ktoś powie, no dobrze, jeżeli nawet ten off-grid, no to może te kilka miesięcy w roku. No nie, ja się z tym nie zgodzę. Można być w systemie hybrydowo-wyspowym, czyli off-grid hybrid, w takim połączeniu z siecią, czy jak to na przykład mówi mecenas na off-grid właśnie, prawda, trochę baterii, trochę prądu z sieci i tak dalej, ale
Można być też w 100% off-gridzie, tak jak ja. Jest to możliwe, ale właśnie tutaj kluczem jest pojemny magazyn energii. I teraz jak to wszystko działa? Jak ta energia trafia sobie tutaj z tych paneli do akumulatorów, przez falowniki, jak ona krąży, jak to wszystko się dzieje, że to funkcjonuje. Abstrahuję od tego, że na przykład w tej chwili wieje trochę wiatru. Gdzieś tam w tle mamy turbinki, które się obracają. Kwestia tego, jak to wszystko działa, to w innym materiale, bo to nie dzisiaj o tym. Natomiast przejdźmy teraz sobie do akumulatorowni, żebyś zobaczył wszystkie szczegóły tego systemu. Jak to jest z tym magazynem energii? Widzisz, w tej chwili jesteśmy w akumulatorowni. Widzisz tu huba do Pylonteka i w zasadzie naładowane akumulatory rakowe w szafach podłączone. To wszystko jeszcze nie jest skończone, bo wiesz, że ja buduję ten duży system u mnie. Tu mamy z tej strony szafy 16 akumulatorów, z drugiej strony szafy również 16, bo tak to wygląda. Tu mamy te nasze busbary na duże prądy, na 7000 amperów. Tu widzisz właśnie jedne akumulatory, tutaj drugie akumulatory z tyłu, drugi zestaw 16 sztuk. Już trochę ciemno. Ale właśnie tak to wygląda i dzięki temu to wszystko może działać. Tu z tyłu za mną widzisz Victrony w dużych ilościach, czyli duże moce. I dlaczego to jest takie ważne i takie kluczowe? No właśnie kluczem do sukcesu tutaj jest duża pojemność magazynu energii. Bo zapewne wiesz, że panele fotowoltaiczne pracują, kiedy świeci słońce, to pracują najlepiej. Kiedy jest pochmurno, no to trochę tak, trochę nie, zależy jak bardzo pochmurno i tak dalej. Natomiast jeżeli jest noc, no to tej produkcji nie ma. Nawet jeżeli pojawi się napięcie, bo jest pełnia księżyca na przykład, tak? To jakieś napięcie zobaczycie. No, są sytuacje, w których jest pełnia księżyca, ktoś ma farmę fotowoltaiczną, naprawdę potężne moce, to zdarza się, powtarzam, zdarza się, ale nie jest to regułą, że jakieś poszczególne waty, nie wiem, ktoś ma megawatto, pik paneli, to tam przy pełni księżyca jakieś tam 100-200 watów czasami może wygenerować, gdzieś tego napięcia będzie na tyle, że falownik się wzbudzi i będzie działało, ale to są wyjątki i raczej krótkotrwale to trwa. Natomiast typowo dzień, no i pochmurny okres. I teraz jakby cała istota polega na tym, że przecież Ty potrzebujesz energii nie tylko w dzień, ale również po południu i również nocą. I właśnie dzięki temu, że masz pojemny magazyn energii, to w dzień tą energię zbierasz ze słońca, ładujesz te baterie, a później one Ci oddają to i macie tej energii wystarczyć co najmniej na jedną dobę. Taki przeciętny dom zużywa między 10 a 20 kWh energii na dobę. Oczywiście są takie, które zużywają 3-5 kWh, małe domeczki. Są takie, gdzie na ogół osoby się nie liczą specjalnie z energią, no przecież chcą żyć normalnie, nie będą się ograniczały, że no teraz to jest godzina 13, to tam gdzieś faktycznie mam tą sieć, to ja sobie teraz będę prał, prasował, no bo jest taniej przez chwilę, przez 2 godziny, potem mam znowu drożej, to już nie będę tego robił. No można, oczywiście, tylko nie dajmy się zwariować. No, to nie my mamy się podporządkowywać systemowi, tylko system nam. To nie my dla niego żyjemy, tylko on dla nas. I to on ma nam ułatwiać życie, a nie utrudniać. No i właśnie teraz jest cała zabawa, że to tak właśnie ma funkcjonować, żebyś Ty się nie musiał martwić, czy tej energii Ci starczy, czy Ty możesz włączyć piekarnik, czy możesz włączyć pralkę, czy możesz auto elektryczne naładować. Nie, po prostu przyjeżdżasz, włączasz wtyczkę, auto się ładuje. Idziesz w tym czasie, włączasz zmywarkę, pralkę, nie wiem, prasujesz, włączysz telewizor, wieczór, Netflix, chcesz sobie tam pooglądać filmy. Nie myślisz, czy za chwilkę Ci się wyłączy wszystko, bo Ci braknie prądu, czy też nie. To ma działać. No i żeby to tak wyglądało, no to właśnie musisz mieć pojemny magazyn energii. I teraz zobacz, u mnie tutaj to, co widziałeś przed chwilką, to jest 108 kWh. Ten system niebawem zostanie rozbudowany, bo zobacz, tu jest jedna szafa, tu są jeszcze 4 puste szafy, tam jest rozdzielnia elektryczna, która będzie uzbrojona niebawem, ale już niedługo tu się pojawią akumulatory, one już wszystkie są, czekają w kolejce, tylko po prostu no, biorę się za okablowanie tego całego systemu. To jeszcze trochę zajmie, bo niestety no, ja mam ograniczony czas.
co zresztą zapewne widzisz, bo ja odpowiadam na maile z opóźnieniem miesięcznym w tej chwili, bo jest tego tyle, że nie nadążam, ale staram się to wyprostować. Tutaj widzisz już to pierwsze połączenia, to już w materiale wcześniej widziałeś, że już je wykonałem. Natomiast tutaj już mogę Ci pokazać teraz pierwsze przewody. Zobacz, tu już pierwsze przewody DC, długie takie 7,3 metra są pociągnięte, a nawet nie, powiem więcej, nie 7,3, 7,7, bo tam jeszcze jest zapas zrobiony. 7,7 metra jest przygotowane i one niebawem już będą tutaj upinane do wszystkiego, do tego całego systemu, żeby to mogło działać. Za chwilkę sobie resztę zrobię końcówki, no i będzie to poukładane. No i teraz widzisz, to może działać. Ale żeby tak było, no to trzeba to wszystko odpowiednio przemyśleć, zaprojektować. Ja powiem Ci, że tak rozmawiam z wieloma moimi znajomymi, te osoby mówią: słuchaj, założyłeś ten system, ja jestem wprawdzie w hybrydowo-wyspowym układzie, bo mam jeszcze trochę prądu z sieci nawet, no ale powiem Ci, że ostatnio wyłączyli mi prąd. Ty wiesz, że ja nawet tego nie zauważyłem? Ja się zorientowałem dopiero po statystykach, jak zobaczyłem, że właśnie miałem na wykresie grid off, tak, nie było, przełączył się system, bezprzerwowo się przełączyło, działało. Nawet nie wiem, że prądu nie było. Cały dzień go nie było, a u mnie wszystko działało. No właśnie. I to jest cała istota tego systemu. Ma działać niezależnie. A Ty zawsze zdążysz sobie dołożyć tych baterii. Masz na razie 2, 3, 4. Będziesz miał troszkę finansów, tak, wolnych środków. Dołożysz drugie tyle, a może w ogóle całą szafę, a może 2 szafy. Dobudujesz. Masz za mało mocy, dołożysz falowników. Dlaczego? Bo system jest w pełni skalowalny. No i teraz, żeby nie przedłużać, przejdźmy sobie do tego, jak działa system off-grid i dlaczego tak, a nie inaczej, bo to jest temat, który bardzo Was interesuje. Przed chwilką byliśmy przy panelach fotowoltaicznych i tam przy tych panelach właśnie pokazywałem Ci, jak to działa, w sensie jak to jest zbudowane, że jest panel fotowoltaiczny, że jest optymalizator mocy MPPT. I teraz dużo takich pytań często zadajecie pod kątem tego, no ale jak to funkcjonuje? No właśnie, moje panele mają już prawie 8 lat. Nie zauważyłem przez ten okres, żeby jakoś nadmiernie się zdegradowały, czy żeby była mniejsza produkcja. Taka, jaka była na samym początku, taka jest teraz. I teraz, co jest ciekawe, to są jeszcze panele polikrystaliczne. Te panele są jakby dużo lepsze w przypadku światła rozproszonego, głównie w pochmurne dni, bo one wtedy zbierają więcej tego światła i lepiej przetwarzają je na energię. Dodatkowo dzięki optymalizacji mocy, dzięki właśnie systemowi SolarEdge, również jest to podbicie napięcia i one w skrajnych jakby parametrach, czyli wtedy, kiedy inne instalacje jeszcze nie generują energii, bo jest wcześnie rano, lub już nie generują, bo jest późno po południu, to SolarEdge jeszcze wyciąga z tego jakby światła, które już się kończy lub które się dopiero zaczyna, więcej energii. Do tego jeszcze jest taka sytuacja, że właśnie same panele też lepiej produkują, no i to wszystko bardzo ładnie razem sprawia, że energia trafia do falowników fotowoltaicznych. I teraz zobacz sobie, tu są te falowniki fotowoltaiczne. Jeden, ten duży od instalacji właśnie tej gruntowej, 26 kW ma instalacja, a falownik jest 27,6 kW. Natomiast tu jest drugi obok, falowniczek, który jest z instalacji dachowej. Instalacja ma 4 kW piki, natomiast falownik jest 3 kW. No i widzisz. I teraz jak to działa? Panele generują energię, która trafia do tego falownika po stronie DC, czy do tych falowników, do obydwu, bo i dach, i grunt. I teraz falownik fotowoltaiczny w przypadku moim, czy w przypadku w ogóle instalacji wyspowej, czy hybrydowo-wyspowej, musi być skądś zasilany, żeby mógł pracować. I w moim wypadku jeszcze do niedawna te dwa falowniki były zasilane z instalacji, z tak zwanego mikrogrida, czyli z sieci, którą sam sobie wytworzyłem, poprzez falowniki wyspowe. Poprzez falowniki wyspowe Victrona. To są te falowniczki 3 razy quattro 10 tysięcy VA każdy, czyli 30 kVA łącznie w układzie trójfazowym. One już obecnie, jak widzisz, są odłączone i tutaj nie ma już nich przewodów, one już nie funkcjonują, bo teraz mam nowy system.
już na większych quattro i w dużo większej ilości. Ale teraz właśnie cały widz polega na tym, jak to funkcjonuje. Zacznijmy więc od początku. Magazyn energii, czyli jakaś ilość akumulatorów połączonych razem, szeregowo czy równolegle, tu kwestia oczywiście jaki masz falownik, napięciowe, żeby się zgadzało, że chodzi właśnie o napięcie. Z tych akumulatorów zasilamy te falowniki Victrona, czyli zasilamy te falowniki hybrydowo-wyspowe. Uwaga, hybrydowo-wyspowy nie znaczy fotowoltaiczny, nie myl pojęć. To jest bardzo istotne, bo wiele osób myli te pojęcia. Ten falownik nie nadaje się stricte do podłączenia fotowoltaiki. To nie tak działa. Więc tak, akumulator oddaje energię po stronie prądu stałego, czy napięcia stałego, DC, bezpośrednio do tych falowników Victrona. One przetwarzają ten prąd stały na prąd przemienny trójfazowy. I teraz na swoim wyjściu mają podłączone obciążenia, czyli load, czyli właśnie dom, jakieś systemy, które chcemy zasilać, na których chcemy mieć zasilanie gwarantowane. I tak naprawdę, gdyby teraz nie fotowoltaika, też podłączona właśnie na tym wyjściu, no to w momencie, kiedy bateria by się rozładowała, brakłoby prądu. Nie byłoby energii. I teraz właśnie na tym wyjściu mamy podłączone te inwertery fotowoltaiczne SolarEdge'a. Najistotniejsze w całej tej zabawie jest to, że dzięki temu, że te falowniki generują tak zwany mikrogrid, to zapewniają napięcie 230 V o częstotliwości 50 Hz. I teraz one zasilają nam falownik fotowoltaiczny, który w momencie, kiedy jest zasilony i jest wzbudzony poprzez stronę DC, bo tam też jest napięcie stałe już z paneli fotowoltaicznych, te panele generują energię, ona trafia do falownika fotowoltaicznego, dalej poprzez jego wyjście trafia na wyjście niejako właśnie falowników hybrydowo-wyspowych Victrona i teraz zużywamy ją na bieżąco jako autokonsumpcja, a jej nadmiar trafia, jest jakby znowu przetwarzany na prąd stały i trafia do akumulatora. I to jest taka symbioza, czyli baterie zasilają Victrona, on zasila SolarEdge'a, dzięki temu fotowoltaika działa, energia wraca do Victrona, wraca do akumulatora. Koło się zamyka. Tak to działa. I teraz zapytasz, bo takich pytań jest bardzo dużo, no ale co się dzieje z tą energią? No bo baterie w którymś momencie są naładowane, a nie masz autokonsumpcji, za dużo. No właśnie. I tu jest cała sztuczka, to jest cały pies pogrzebany. Jeżeli masz system wyspowych, czyli pracujesz na off-grid, to w tym momencie masz tak zwane sterowanie napięciowe lub sterowanie częstotliwością. W tym wypadku wybieramy to drugie, czyli sterowanie częstotliwością. I teraz w momencie, kiedy akumulatory są pełne, no to następuje nieznaczny wzrost częstotliwości sieci, czyli tego mikrogrida, który sobie generujemy. Z 50 Hz na przykład do 50,5 Hz, czy do 50,2 Hz. To jest kwestia programowalna w 100%, każdy może ustawić to po swojemu, według własnego uznania i jakby to po prostu się konfiguruje pod siebie. Ja sobie ustawiłem 50,5 Hz, 51 Hz, 51,5, 52, 53, takie przyciały, kilka różnych progów. Oczywiście odpowiednio do tego dokonfigurowałem falowniki fotowoltaiczne SolarEdge'a. I teraz jak to działa? W momencie, kiedy mam pełny magazyn, czy kiedy on się zbliża nawet do jakby 100% naładowania, SOC 100%, falownik fotowoltaiczny chciałby dalej tłoczyć energię. No ale na to Victron mówi mu, hola, hola, hola kolego, ja już mam tutaj sytuację taką, że bateria mi zgłasza, BMS baterii zgłasza, jestem prawie pełny, ogranicz. No i co się dzieje? No, Victron mówi tak, dobrze, to ja podniosę częstotliwość z 50 Hz na 50,5. No i podniósł tą częstotliwość. I co się wtedy wydarzyło? No, automatycznie SolarEdge reaguje, bo jest tak ustawiony, że jak dostaje 50,5 Hz, to ma obniżyć produkcję o 50%. Tak sobie go ustawiłem. W związku z czym, jeżeli on na przykład była generacja 30 kW, pełne słońce i leciało,
nagle zaczyna lecieć 15. No i cały system teraz widzi tak, spadło mi nagle, czyli co? Spadła produkcja, więc albo chmura przyszła, albo coś się wydarzyło, tak? No ale patrzy, częstotliwość wzrosła, czyli raczej nie ma chmury, jest pełne słońce. W związku z powyższym, podniosłem częstotliwość, czyli zmniejszyła się produkcja, mniej energii trafia na wyjście falowników hybrydowo-wyspowych czy na Victrona. I teraz tak, autokonsumpcja jest znowu tak jak była, prawda, nic się nie zmieniło, więc powiedzmy, że połowę tej energii sobie konsumowałem, nie wiem, ciepło, chodziła klimatyzacja, ładowałem samochód elektryczny, cokolwiek. I w tym momencie do akumulatora już nie trafia mi na przykład powiedzmy 25 kW czy tam 23 kW, czy ile tam trafiało, prawda, bo mieliśmy pełną produkcję, tylko zaczyna trafiać o połowę mniej. Więc on się dalej pozwala ładować, bo ja mówię, dobra, spadło mi napięcie, mniej energii wtłaczam, no to wtedy jest elegancko, bo mam jeszcze trochę miejsca, ładuję dalej. No ale teraz co się dzieje w kolejnym kroku? Mamy tą fazę absorpcji, czyli jak gdyby już właśnie powiedzmy prawie pełny akumulator, bo tak to się nazywa. Pierwsza faza jest faza bulk, czyli pełne ładowanie, pełny prąd. Później jest faza absorpcji, naładowany akumulator, a później jest ewentualnie faza float, takie wyrównywanie, jeszcze trzymanie serwisowe akumulatora. I teraz w przypadku tej fazy absorpcji, kiedy mamy tą częstotliwość na 50,5 Hz, dalej ładujemy. No i nagle się okazuje, że znowu się doładowaliśmy. Jeszcze, tam już mamy 98-99%. I znowu BMS baterii mówi: halo, ja już jestem naprawdę prawie pełniutki, już nie więcej prawie, że nie zmieszczę, zrób coś z tym. No i na ten sygnał Victron mówi: to ja podnoszę częstotliwość na 51 Hz. Pyk, podniósł. Na co SolarEdge reaguje: mam 51 Hz, to ja znowu zmniejszam produkcję o połowę. No i teraz z tych naszych powiedzmy 15 kW, które były produkowane, robi się 7,5. No i teraz tak, my znowu korzystamy z tej energii, tak? Ładujemy samochód, nie wiem, klimatyzacja chodzi i tak dalej, powiedzmy zużywaliśmy 5 czy 7 kW, więc jakby nadprodukcja mamy już tylko pół kW, prawda? I to sobie trafia dalej na wyjście, my tą energię używamy, a pół kW leci do baterii. Czyli BMS mówi: spadło mi znowu napięcie, tak, jakby ilość energii, prąd, który płynął, jest mniejszy, ja to przyjmuję, fajnie. I powoli dobijam do pełności. No ale w którymś momencie full, 100%. No i co się dzieje? Więcej energii nie przyjmę, mówi BMS. Nie ma takiej możliwości fizycznej. Nie chcę tutaj używać brzydkich słów. Leci sygnał do Victrona. No i w tym momencie Victron mówi: dobra, skoro masz 100%, skoro jesteś pełny całkowicie, to ja podnoszę częstotliwość na 53 Hz. Już full, 100%. Na co SolarEdge mówi: basta. Ograniczam, albo się wyłączam, jeżeli nie mam odbioru, jeżeli nie mam autokonsumpcji, albo limituję do takiego poziomu, który jestem w stanie sobie tutaj pobrać. No i problem się rozwiązał. Bo w tym momencie baterie mamy pełne, a produkcja leci taka, jak na przykład ja potrzebuję w tym momencie 5 kW, no to produkujemy 5 kW plus podtrzymanie falowników Victrona, czyli to, co system zużywa na własne potrzeby, czy na własną autokonsumpcję, tak to nazwijmy. No i co? Działa. I to jest cała sztuka. Natomiast wyobraźmy sobie, co się dzieje w sytuacji, w której na przykład nagle, nie wiem, drugie auto podłączam elektryczne, albo jest nagły wzrost zapotrzebowania na energię. No to jest duże uderzenie i na przykład pobór nagle rośnie z tych 5 kW do 20. Bo ja mam nagle taką potrzebę, nie wiem, włączyłem pompę ciepła, albo włączyłem pompy jakieś basenowe, inne jakieś urządzenia wysokoprądowe, tak, które potrzebują, jakieś lodówki, jakieś no nie wiem co, no dużo różnych pompy obiegowe. Ludzie mają masę różnych urządzeń, które dużo energii pobierają. Mamy 20 kW. A tu produkcja jest znikoma, tak, mimo że świeci pełne słońce. Częstotliwość 53 Hz. Co się dzieje? Ano, magazyn energii zaczyna oddawać energię. BMS mówi: wow, ale teraz chcę, że prądu ze mnie ssać. To ja mu dam ten prąd. No i bierze się i pcha ten prąd do falowników Victrona.
A Wiktor mówi, wow, jest uderzenie, dobra, no to na wyjście, wypycham wszystko, daję mu tą energię, nie? I baterie zaczynają się rozładowywać. Tam leci nagle jakieś 200 amperów, 300 amperów, 500 amperów, nie? No potężne prądy płyną po stronie DC. Działa. Oddaje energię. No ale teraz tak, oddałem jeszcze energii, a produkcji nie mam, nie? No więc w tym momencie informacja leci z Victrona do falownika, do SolarEdge'a. Kolego, ty masz 53 Hz. Ja ci obniżę teraz tą częstotliwość znowu na 50 Hz, żebyś ty mógł więcej energii generować. No i robi pstryk, płynnie sobie zjeżdża tyk, na 50 Hz. SolarEdge to widzi i mówi, dobra, mam 50 Hz, czyli mam miejsce, czyli mam gdzie energię oddawać. Dawaj, do góry. No i podnosi sobie produkcję, tak, dalej panele produkują, leci energia. I zaczynam lecieć znowu ze słońca i tą konsumpcję mam ze słoneczka, bo mi tam rośnie produkcja na 7, 8, 10, 12, 15, 20. Podbijamy do góry. No i w tym momencie mamy full znowu autokonsumpcję ze słońca, ale uwaga, baterie zdążyły się trochę rozładować, nie? No więc reszta tej energii, czyli jakby znowu następuje podbicie i te baterie znowu się doładowują, znowu do góry, no bo przecież to powiedzmy tam spadło emisji CO2 2%, nie? Mają miejsce, więc ja zużywam w tej chwili 20 kW, system mógłby generować 30, bo nadal świeci pełne słońce, baterie mogą przyjąć w tym momencie na przykład 6 kW, taką moc, więc system pracuje na 26 kW. Pompuje. No ale słońce świeci tak, że mógłby pompować 30, ale nie ma miejsca. Czyli przez chwilkę leci te powiedzmy 30, po czym system znowu mówi, ej, ja już mam dużo, ja mam absorpcję, ja mam już tak podkorek prawie. Zmniejsz troszeczkę. No to robimy sobie 52 Hz albo 50,5 Hz znowu, prawda? I znowu jest reakcja SolarEdge'a. Dobra, bo Victron podniósł, no to zmniejszam trochę. Z tych 30 na 24, na 22, płynnie to się odbywa. Dobra, zmniejszyłem. No to znowu, ten dostaje mniej, tyle co potrzeba, żeby się doładować, a ja dalej sobie korzystam, ładuję tam samochody, to co używałem, to używam. I to tak działa cały czas. Częstotliwość w dół, w górę, w dół, w górę, w dół, w górę. Mniej, bardziej, jak tam wyjdzie, prawda? I dzięki temu to może działać. I teraz cała sztuka polega na tym, że mając magazyn energii, możesz być off-grid. A teraz przejdziemy do tematu co, jak i dlaczego. A teraz zapytasz, co w zimie? Jak to działa? No właśnie. Widzisz, cała tajemnica polega na tym, że off-grid to nie tylko te 8-9 miesięcy, jak większość zakłada. Off-grid może być oczywiście albo całoroczny, jeżeli masz odpowiednio system przewymiarowany i przygotowany do takiej pracy, albo może być to system hybrydowo-wyspowy, gdzie powiedzmy 8, 9, 10 miesięcy jesteś na zasilaniu tylko na słońcu, tylko właśnie na wyspie, a te 2-3 miesiące powiedzmy wspierasz się siecią. Czyli to jest taki pseudo off-grid, jest to tak zwany właśnie on-off-grid, czyli off-grid hybrid, gdzie masz jednak sieć publiczną, gdzie masz przyłącze i możesz skorzystać. Teraz system się będzie odpowiednio przełączał i będzie doładowywał akumulatory wtedy, kiedy brakuje Ci w nich energii, lub wtedy, kiedy tak go skonfigurujesz, że na przykład poziom naładowania akumulatora spadnie poniżej pewnych założeń, lub napięcie na tych akumulatorach spadnie poniżej, lub masz bardzo duży pobór energii i nie starcza Ci mocy z akumulatorów czy z fotowoltaiki, to wtedy możesz na chwilkę załączyć sieć, z niej sobie skorzystać i potem ją odłączyć znowu. Nad tym czuwa algorytm, nad tym czuwa AI, sztuczna inteligencja i tak dalej, także tym się nie przejmuj, to się dzieje samo, programujesz to raz i to po prostu funkcjonuje. Nie jest to problem. Oczywiście można tak skonfigurować, żeby jak ktoś ma sieć publiczną, na przykład ma taryfę G12, G12W, G13 i tak dalej, żeby ten system się załączał i doładowywał tylko wtedy, kiedy jest tańsza dystrybucja. Kiedy energia jest tania lub jak masz ceny dynamiczne, to w ogóle tylko wtedy, kiedy jest najtaniej. A jak jest drogo na giełdzie, switch off. I wtedy możesz dużo zaoszczędzić. Co jeszcze możesz zrobić? No możesz tak jak ja na przykład mieć agregat prądotwórczy. To jest wtedy pełny off-grid, aczkolwiek wielu uważa, że jak mam agregat,
no to ja muszę pojechać po paliwo na stację benzynową, muszę je przywieźć, muszę go zalać, uruchomić, muszę go serwisować i tak dalej. Oczywiście, zgadza się. Ale ja jestem z dala od sieci energetycznej. Znaczy ja ją tu mam blisko, tak, bo ja mógłbym z niej korzystać, ale nie chcę. Natomiast to nie o tym, jakby nie, żebyś dobrze zrozumiał, co mam na myśli. Jestem w jakiś sposób zależny od paliwa i od właśnie tego, jak ten agregat pracuje i czy pracuje, ale mogę się nim posiłkować właśnie w zimie. I nie muszę się martwić o brak energii. Ale ten system, który buduję, właśnie widzisz za moimi plecami 18 falowników Quattro. Zobacz, tu masz 6, niżej 6 i jeszcze niżej następne 6. To jest system o mocy 270 kVA, czyli inaczej mówiąc, przy cosinus Phi 0,8 będzie to 216 kW mocy czynnej ciągłej. Duże przyłącze, prawda? Spróbuj takie przyłącze sobie zorganizować z Twojego zakładu energetycznego w swoim własnym domu. No myślę, że nie masz na to szans, a jeśli nawet by Ci się w jakiś sposób udało, no to myślę, że opłaty byłyby gigantyczne, kolosalne, wręcz po prostu zwątpiłbyś, jakbyś zobaczył rachunki. Więc oczywiście, że ten system kosztuje, prawda? To nie małe pieniądze, nikt tego nie neguje. Natomiast on kosztuje raz. A żywotność Victrona to jest praktycznie 30 lat. Więc nie ma się czym martwić, naprawdę. To się zdąży spokojnie zwrócić. Ale wróćmy do tematu właśnie zasilania. Agregat prądotwórczy. On będzie pracował sobie w zimie. I wtedy podtrzymać ten system i będzie tą energię generował wtedy, kiedy będzie Ci jej brakowało z fotowoltaiki. Ale to, co ja tu buduję, robię właśnie po to, żeby ten agregat wyeliminować. Żeby się pozbyć całkowicie tego źródła, jakim jest agregat, który kopci, który śmierdzi, który hałasuje i tak dalej, prawda? Więc ja chcę być 100% przez cały rok tylko na słońcu i na właśnie akumulatorach. Dlaczego? No dlatego, że właśnie chcę pokazać, że to się da zrobić. Wielu mi zarzuca, że to ja to świr, głupek i tak dalej, bo ile to kosztuje, ile to pieniędzy na to wydam. No a ile Ty wydasz pieniędzy przez pół swojego życia na energię z sieci, która ciągle drożeje? Ile zapłacisz do zakładu energetycznego? Ile będziesz miał przerw, ile będziesz miał problemów, ile będziesz miał popsutych urządzeń poprzez nieprawidłowości w sieci, poprzez skaczące napięcie, poprzez zaniki, poprzez jakieś tam dziwne zachowania. No to wszystko jak policzysz, to wcale nie wyjdzie taniej. Pamiętaj o jednym. Dopasuj system do własnych możliwości. Bo wiesz dobrze, że ja buduję system pod taką nazwą tutaj marketingową, tak, magazyn energii za 900 000 plus pierdoły. Zgadza się. Natomiast ja mam naprawdę duże potrzeby energetyczne. Ja rocznie w tej chwili potrzebuję około 45 MWh energii, a będę potrzebował więcej. Będzie to wszystko rosło. Pojawi się stacja ładowania samochodów elektrycznych. Myślę, że moje potrzeby spokojnie przekroczą 120 do 150 MWh. Stąd też przewymiarowanie systemu. I właśnie to jest kolejny krok, który warto poczynić. Czyli jeżeli chcesz być off-grid, to duży magazyn przewymiarowany. Fotowoltaika przewymiarowana. Bo jeżeli Twoje potrzeby to będzie na przykład 10-20 kWh na dobę, to nie jest dużo. To wystarczy Ci naprawdę niewielki system. Jeden falownik, jak masz jedną fazę, czy też 3 falowniki, jak masz układ trójfazowy. Jakiś tam magazyn, powiedzmy, no niewielki jak niewielki, no ale powiedzmy, że między 30 a 50 kWh to w jakiś sposób powinno wystarczyć w dużym stopniu. Jeżeli masz tego za mało, no to oczywiście dołóż sobie tak, powiększ go w miarę możliwości, ale to Ci wyjdzie w praniu, sam wytestujesz. Ale pamiętaj, że potrzeby energetyczne rosną. I nawet jak zakładasz dzisiaj, że Ty nie będziesz więcej potrzebował, zdziwisz się bardzo za 2-3 lata, bo zobaczysz, że jednak więcej zużywasz. Masz taki system. Nie masz problemu z mocą bierną, jak masz firmę. Nikt się nie będzie obciążał bierną indukcyjną, bierną pojemnościową. Po prostu to wszystko działa. Fajna kompensacja i tak dalej, zero stresu. Ciepło, które tu się wydziela w tym systemie, możesz sobie tak jak ja właśnie zaplanowałem, postawić wewnętrzną pompę ciepła i to ciepło odzyskiwać i grzać wodę, grzać basen, cokolwiek, tak? No, są na to możliwości, bo jego tu będzie sporo. No ale to wszystko da się zrobić. Znowu ktoś powie, ale to się nie opłaca. No to idąc tymi kategoriami, to nic się nie opłaca. To się nie opłaca w ogóle żyć, nie?
Bo wszystko kosztuje, samochód kosztuje, dom kosztuje, na wakacje wyjeżdżasz też kosztuje, kupujesz ubrania, kupujesz pożywienie, to kosztuje. A co pożywienie? No zjesz, wydalisz, przepraszam bardzo, ale no tak to się odbywa, tak jesteśmy zbudowani. No i co z tego masz? No jadłeś się zadowolony, pełny brzusio, fajnie, ekstra, nie? Poszedłeś do marketu, zrobiłeś zakupy, pełny koszyk nadawałeś, wydałeś na to 1000 zł, albo 1200, albo 1500, bo przecież ceny są horrendalne dzisiaj. No i co, masz jedzenia na tydzień dla całej rodziny, zjesz, było, minęło, nie ma. Za tydzień znowu jedziesz, znowu wydajesz 1000 zł na pełny koszyk i znowu jesz przez tydzień. I tak co, przez cały miesiąc wydajesz 3-4 tysiące na jedzenie, na ubrania, na lekarstwa, na inne rzeczy. Abstrahuję od tego, że jesz świństwa, potem się leczysz, bo chorujesz. No i tak w kółko, tak? Jaki to ma sens? Zobacz, ile Cię życie kosztuje. Jak możesz te wydatki ograniczyć, to je ogranicz. To zrób sobie energię własną, hoduj sobie warzywa, owoce, własne grządki, jak masz działkę i tak dalej, jesteś w stanie to zrobić. Super sprawa. Żyj off-grid, żyj jak prepes, żyj niezależnie. Coś pięknego. A jak to wszystko się opłaca? No to teraz właśnie jest taki dosyć ciekawy temat, bo też wiele osób o to pyta. No i widzisz, jesteś sobie na net meteringu, czy na net billingu, czy na net nie wiadomo czym. W sumie to nie ma większego znaczenia. Jak jesteś jeszcze na net meteringu, no to powiedzmy, że jeszcze masz tam jakiś okres, ale on też Ci się skończy w końcu. Nie przejmuj się, już są tacy, którym zostało niewiele, bo założyli parę lat temu. Jeszcze im zostało co? 6, 7, niektórym 5 lat nawet. No i co? I skończy się net metering, no i co? I przejdziesz na net billing, nie? Albo przejdziesz na off-grid. Mając off-grid, Ty nie masz tych problemów. Ciebie nie interesuje to, czy sieć publiczna działa, czy ma awarię. Ty masz prąd zawsze, Ty się nie martwisz. Nie martwisz się tym, ile Ty zyskasz oddaniem energii do sieci za te śmieszne ceny. Zobacz, RCM z miesiąca marca, który teraz właśnie jest. Czyli teraz się dowiedziałeś dopiero, za ile sprzedałeś energię do sieci w netbillingu. A było to całe 18 groszy za kilowatogodzinę, tak? No to wybacz. Ale jak ja mam za takie śmieszne pieniądze oddawać energetyce prąd, czyli właściwie prawie za darmo, gdzie ja ten prąd potem muszę odkupić za złoty 10, złoty 20, złoty 30, złoty 50 niektórzy więcej, bo takich też widziałem. No to jaki to ma sens? Zobacz, Ty ten prąd wyprodukujesz z własnej instalacji, w którą zainwestowałeś. Oddasz naddatek do energetyki po 18 groszy. Uwaga, ta cena będzie spadać, bo im bardziej słonecznie, im więcej energii na rynku, im bardziej cena ujemna i tak dalej, tym Ty masz mniej. Ty masz mniej. Oddasz im praktycznie za darmo. Ta energia się nie rozpłynie w powietrzu. Ona trafi do najbliższego odbiorcy, który jej potrzebuje i który z sieci korzysta, który na przykład nie ma fotowoltaiki. I co zrobi zakład energetyczny? Ano z czystą taką satysfakcją energię, którą pozyskał od Ciebie praktycznie za darmo, odda jemu za właśnie złoty 10, złoty 20 lub więcej. Jak Ci się to podoba? Ty jesteś, no nie chcę tu używać słowa, wiadomo co robiony. Ktoś za to jeszcze płaci. Zakład zaciera łapeczki. A jesteś off-grid, nie masz tego problemu. Olej to oddawanie po 18 groszy, za chwilę pewnie po 15, po 12, po 5, bo to nie będzie miało żadnego sensu. Zobacz, coraz częściej są ceny ujemne i za chwilę będzie tak, że przyjdzie maj, czerwiec, lipiec, sierpień, dużo słońca, będziesz miał ceny ujemne przez większość czasu. A ustawa Cię niby chroni. To jest tak napisane, że Ty jesteś chroniony, że przy cenie ujemnej, żeby przypadkiem nie zapłacić za to, że energię do sieci wpychasz. Więc co wymyślił ustawodawca poprzez lobby energetyczne? Że konsument będzie chroniony. Konsument wtedy nie zapłaci za to, że cena jest ujemna. Ale uwaga, zakład energetyczny, drogi konsumencie, czy prosumencie, też Ci nie zapłaci. Zamiast 18 groszy na Twoim koncie odłoży się dokładne 0. No bo cenę mam ujemną. Ty pchasz energię za 0. A on właśnie wtedy znowu sprzedaje to obok
do najbliższego źródła odbioru za złoty 10, złoty 20, złoty 50. Super biznes, słuchaj, sam bym chciał taki mieć. Nic nie robić, mieć pieniądze. Bajka. No ale tak to działa. Chcesz temu przeciwdziałać? Off-grid. Jesteś niezależny, nie przejmujesz się. Także jak widzisz, ma to sens. A dla kogo jest off-grid? To już za chwileczkę. No właśnie, dla kogo jest ten off-grid? No przede wszystkim dla osób z niepewnym zasilaniem, niestabilnym zasilaniem, skaczącym napięciem, przekraczającym często, gęsto 253 V, jak masz fotowoltaikę, lub nawet jak w sąsiedztwie jest masa fotowoltaiki, ty jej nie masz i po prostu masz wysokie napięcie, które powoduje, że Twoje urządzenia RTV AGD mogą się uszkodzić. No nie chciałbyś tego, prawda? Nie chciałbyś co roku, co 2, co 3 wymieniać całego sprzętu w domu, bo się spalił, bo się uszkodził. On się uszkodził. Nie, to nie to, że producent celowo go postarza. Może to troszeczkę też, ale tak naprawdę gro problemów, które masz ze sprzętem, wynika ze złej jakości sieci. No niestety, tak to działa. Właśnie dlatego, jeżeli ty masz takie problemy, to off-grid jest dla Ciebie. Dla kogo jeszcze? No dla osób, które nie chcą, które są świadome i nie chcą oddawać energii zakładowi energetycznemu za nic. Net billingu. Po co? No po co oddawać energię za marne grosze albo za zero, nawet jeżeli masz ceny ujemne? No po co? To lepiej mieć autokonsumpcję i mieć ją dla siebie, a nie dla nich. To jest kolejny powód. Dla osób, które nie chcą być inwigilowane, nie chcą wiedzieć, żeby zakłady wiedziały, ile energii produkujesz, na co ją zużywasz, kiedy ją zużywasz, jaki masz profil zużycia energii. Dla tych świadomych osób. Właśnie one powinny zainwestować w off-grid i nie korzystać z sieci energetycznej. Po to to jest. Dla kogo jeszcze? Dla tych, którzy chcą tak naprawdę zaoszczędzić, którzy mają jakiś pomysł na biznes, którzy są w stanie tą energię inaczej zagospodarować. Prowadzisz firmę, prowadzisz hotel, prowadzisz myjnię samochodową, prowadzisz jakieś usługi, które są dla ogółu i masz horrendalne rachunki, masz opłaty za moc bierną, jedną czy drugą. Możesz oczywiście założyć sobie kompensator mocy biernej. Oczywiście, że tak. Ale i tak rachunki i będziesz miał za energię czynną, będziesz miał inne problemy z siecią wyłączenia, masz jakąś produkcję, jakieś urządzenia, które są bardzo czułe, gdzie zatrzymanie procesu wytwórczego to często, gęsto jest wyrzucanie materiału albo w ogóle uszkodzenie maszyny, uszkodzenie jakichś elementów w tej maszynie. Brak prądu, to jest przestój, firma stoi, nie pracują komputery. Jeżeli zatrudniasz wielu pracowników, na przykład, nie wiem, 50, 100 lub więcej, jest duża firma, co wtedy? Przestój. Nie ma prądu przez 2, 3, 5 godzin, tak? Masz 100 pracowników, to jest 500 roboczo godzin, kiedy firma stoi, kiedy nic się nie dzieje. Jakie masz koszty w tym momencie? Jak to się zdarzy jeszcze raz w roku gdzieś tam, dobra, pal licho. A jak to jest 2, 3, 5 razy w miesiącu? Nie masz dosyć? Może właśnie pomyśl, czy dla Ciebie by to nie było dobre, czy ten off-grid Tobie by nie pomógł. Czy to zasilanie właśnie awaryjne, bezprzerwowe, gdzie nie odczujesz nawet, że jest przerwa, coś się wydarzy, wszystko działa, maszyny nie cierpią. Czy to nie jest dla Ciebie? Zostań świadomym inwestorem. Tak to powinno wyglądać. No i słuchaj, no wyszedłem z tej mojej nory, z akumulatorowni i widzisz, to tak na zakończenie podsumowując, jeśli jesteś świadomym inwestorem, jeśli wiesz, czego chcesz, to off-grid jest dla Ciebie. Off-grid może nie jest dla wszystkich, może naprawdę dla tych, co zużywają jakiejś szczątkowej ilości energii, no to koszty byłyby zbyt duże, chociaż jak wiecie, nawet kamperowcy używają off-grida, a przecież tam nie ma dużego zużycia, jakieś domki letniskowe i tak dalej. No można. Więc tak naprawdę możemy powiedzieć, że jest absolutnie dla każdego. W odpowiedniej skali. I pamiętaj, że jeżeli Ty masz mniejsze potrzeby energetyczne, to nie potrzebujesz systemu za 900 tysięcy plus pierdoły. Dopasuj go do swoich potrzeb, a wtedy wszystko się będzie ładnie zwracało w krótkim okresie czasu, na ogół 5 do 7 lat i będziesz z tego bardzo, ale to bardzo zadowolony. Moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja nie przedłużam. Także dziękuję wszystkim za obecność, za oglądanie tego materiału i oczywiście bardzo, ale to bardzo serdecznie proszę Was wszystkich o liczne subskrypcje, o łapeczki w górę
o komentarze, dyskusje, wymianę doświadczeń. Jeśli chcecie, to wspierajcie tam kanał, jest taki przycisk wesprzyj. Możecie dowolny tam datek dać od siebie. Dzięki temu kanał się rozwija, rośnie w siłę, przybywa widzów i świadomych inwestorów, którzy chcą przejść na własne zasilanie i stać się niezależnymi od sieci energetycznej, bo to jest wolność. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć!